İkinci göçeğe hemen kırılıp çığlık geliptir de sevdiğin çığlık çığlık çeyin. Anengin al bulsa çığ yarılıptır. Anengin üydürün bardığın alıp git kalıptır. Buzup. Қарындашым 5 жаста, анан кішінекей 1 жасқа ем шыға ұшындай көп, ұшындай. Келгенде қарап көргенімізде оң жағында сарапина болып, бұтының тізесін, сол тізесін ауырғанынан жалып қылған даттаналары. Азырғы состояниесі стабильный давлениесі. Только бұға психологический поддержка керек азыр. Чоң самолет деме, біздің қошынауыстың күшесін алып кет қалыптыр. Аның ошоны күні айтысып тұрдым, аның кейін берді, аның кейін ұсқарып бамышқа салды.